окшой. Бұл спектакльді мен еще қарамадым, но мен исеменен уже окшаттым. Һинеңсә театр нима ул? Театр кайда спектакль, драмалар күрәтәләр. Одан одак баласак әсәрен кем язган? Мустай Кәрим. Һиңа охшаймы оның ижады? Әйе, ул минең Башкортстан халык шагыйрьләренең иң яраткан шагыйрем. Бұл спектакль мөгъҗизәләргә ышанусан сәйгеррәк, шауқымырак, бер катлырак, саярак кешеләр турында. Уларның көн күрешебез яшәп яткан көндәлек тормыштан сак кына калкыурак, сак кына тылсымдырак, сак кына фаҗигалерәк. Балалар театрында эшләүе авыр да түгел. Бер караһаң, икенче караһаң авыр да. Чөнки балалар өчен уйнауы уларны ышандырыр кирәк бит. Уларны ышандырһаң, еңел була. Ышандырылмаһаң, конечно, авыр була. Әле бөтә театрдарда ла эшләүе, уйнауы мин авыр дип әйтермен. Барыбер үзеңнең эмоцияңды, үзеңнең булмышыңды һин ярләмәскә тиешең. Ә балалар өчен уйнаганда инде ул икеләтә авыр. Балалар өчен. Балаларга бүтән янең тәнеңне бирә кирәк. Шуга балалар авыр булса ла эшләүе күңелле. Сәхнәгә сыгып, шуларның күзләрен күрһәң, шайтып ултыралар бит инде, ниндәдер мөгъҗиза итеп, шайтып карап ултыралар. Күңелгә рәхәт булып китә, уйнай. Ул балалар бездә урамда таныйлар, безнең белән күрешәләр, безнең белән танышалар килеп, безнең белән фотога төшәләр. Мин өлкәннәр театрында эшләһәм, эшләргә туры килһә, мин бары балалар театрын хәйләрдем. Балалар театрында күпкә күңеллерәк, күпкә кызыграк. Балалар улар иң дөрес, иң тураһын әйткән критиктар. Шуга күрә балалар театрында эшләүе авыр да, әмма шул ук вакытта бик кызык, үзенчәлекле эш ул балалар театрында эшләүе. Сулпан театрының тамашасыһы бик һәйбәт. Улар нисектер искерһеҙ, ышаныусан. Улар телефондарында ултырмайҙар. Театрға килгәндәр икән театр ҡарайҙар. Дәртләнеп, бәләкәйерәк тамашасы урындарынан тороп ҡысҡыра, ҡул саба, тамашаға ҡушыла, актерҙарға һин улай дөрөҫ эшләмәйһең дип ҡысҡыралар. Был шул тиклем матур күренеш, сөнки мәсәлән, башҡа ҡалаларҙа, шулай бының Өфө ҡалаһында мин бындай күренеште күҙәткәнем юҡ. Бәләкәй ҙур роль дип ҡарап тормайым. Ниндәйен бирәләр, шуны эшләргә туры кала. Менә үҙемә мәсәлән, кисәге уйнаған ролем Аладдин оҡшаны. Бөгөн менә оҙонраҡ баласаҡта Ибрай, Ауылыта Аҡбайҙа уйнайым. Шунан һуң Вверх тормашками дигән русса спектакль бар. Унда мин уйнайым юлбаҫарҙы. Ролдәр күп, Аллаға шөкөр. Бөгөнгө көндә бына миңә ул уйнай оҡшай. Оҙонраҡ баласаҡ. Сөнки мин быға бөтә көсөмдө биргәнмен. Критиктар әйтә тора, беҙ уйнай тора. Әйе! Әйе, Талип, нимә булды? Хатыным, бәбескә алып китте, тиҙерәк булығыҙ инде. Хәҙер килеп китәбеҙ, хәҙер. Әйҙә, китте. Әйҙә, улым, әйҙә. Китте. Кемдек бабай киттек? Әйҙә. Уйнай. Әйҙә, олаҡлама тиҙ бул. Күрҙегеҙме? Әллә улай уҡ хыял булған роль юҡ ул, дөрөҫөн әйткәндә. Режиссерҙар ниндәй роль бирәләр, шул ролдәрҙе матур итеп, балаларға оҡшаһын тип, иң тәүҙә шул балаларҙы уйҙайбыҙ беҙ. Балаларҙы алдап булмай, сөнки улар иң шундай талапсан тамашасы тип әйтергә була.
Һәм Сулпан театрына килгәндә, улар үҙләре лә уларның актерлык потенциалы бик көчле. Һәм театр үзе менә театрның художество итәкчесе, Башкортстандың халык артисты Юсупов Вакил Борисович шундай эштә алып бара. Улар яңы режиссерларны сакыралар. Шуңа күрә театр һәр вакыт ничектер в тонусе, русча әйтмешләй тонуста тора. Актер olarak әз ойнамадым. Болды әйбәт рольдер, болды төрле режиссерлар. Артист ниндидер дәрәҗәле ул режиссердан тулысынча бәйле бит инде. Нинди режиссерга эләгән, кемгә эләгән. Вакил Борисович сакырды. Спектакльдә куярга, чөнки был бердәм Россия проекты буенча эшләнгән, грант буенча эшләнгән проект булды. Һәм шул гранттың аксаһына мин Өфөнән рәссамды, композиторды, Ришат Сагитов композитор булды, Родионов Александр Александрович булды безнең хореограф, Сулпан Азаматова художник по костюму булды, Даян Тувалев безнең спектакль безнең рәссамы булды инде. Һәм бөтенләй постановочная шул команда дип әйтергә була, Өфөнән килдек инде. И только перед одним человеком раскроются врата счастья и удачи. Только одному человеку суждено будет вернуться живым с волшебной лампой в руках. Имя ему Алладин, сын Аль-Маруфа. Алладин спектакль премьеранан һуң лендей вдохновение булды. Шулай нык куандым. Чөнки бында матур спектакль булды. Нык нимә дип әйтәйем инде. Танцевальный, биюдәре күп, костюмдар матур. Яшь көз килде бит инде безгә театрга, яшь актрисалар, актердар килде. Шуға куанып ултырдым. Сулпан театрында мин тәүге ролемдә әлбәттә эшләйм. Чөнки ул роль бына бер ай элек кенә булды. Мин бында яңа кеше, яңа актер. Не будет твой путь на восток одиноким, в пути повстречается разный народ. Султаны, принцессы, визири и маги, в чудесную сказку дорога ведет. Ул шиткә барып кую режиссер өчен иң күңелле бер вакыйгалар ул. Ул театрында койганда күп нәмәне уйлыйһың бит инде. Шиткә барганда ул бер генә спектакль. Ул артистларның һәйбәтләрен хайлап алып, үзенең күңеленә яткандарын ул бер генә спектакль сыгыра. Ул читтәме, ул кайдамы булһа ла, ул һәр вакыт кайда гына эшләһәң дә һәрбер спектакльнең үзенең талаптары була бит инде. Шуңа күрә әгәр дә һин актердар белән уртак тел табаһың икән, ул еңел була. Әгәр дә уртак тел тапмаһаң, ул одаграк була һәм иң мөһиме актердардың теләктәре булырга тиеш дип уйлыйм мин. Сулпан театрының актердарының теләге нык көчле булды. Шуңа күрә без авырлыктар туйманык, бик күңелле үтте безнең репетицияларыбыз. Александр Александрович безнең Родионов, безне Сан Саныч дип йөртәбез бит инде. Ул үзен Салим Салимович дип мине йөртөгез дип башкорт труппаһы булган, шулай дип өндәште инде уларга. Һәм уларга биюдәрдән тыш лаборатория кимәлендә ул ниндәйдер актерлык, актерское мастерство буенча уларга тагы ниндәйдер упражнениялар бирде. Ул шунда һез не рабочие икән, һез не работаете икән, Сан Саныч Родионов. Һез служители, һез хезмәтчеләр, һез хезмәт итәгез, һез балаларга хезмәт итәгез, һез балаларга фәһемле, йөрәкләренә фәһим һалагыз.
тазалык каалабыз. Һез балаларды үстүрүүгө жардам этебиз. Режиссер бушка рольдар, кемгәлер главный, кемгәлер второстепенный рольдарды бирмәйдер дип уйлайм. Чөнки ул сценарий, пьесаны укып, ниндәйдер уйларга килә бит инде. Кемдер шуны эшләй ала, кемдер шуны эшләй ала дип ул яраткан, яратмаган актрисалар, актерлар булалар инде. Уга бит нисектер барып итергә кирәк бит инде. Ул хайлай, ул карай, кемдә ниндәйдер көсү итәме, юкмы? Без режиссер нимә талап итә, шуны эшләйбез. Артист пластилин бит инде. Нисек лепит итә, шулай без булырга тиешбез. Читтән режиссерларда безгә кемдер эзләп бирмәй. Без үзебез эзләп табабыз, элемтәгә керәбез, өйләшәбез, әгәр дә уларның вакыты булып, теләктәре булһа, безнең теләкпән уларның теләктәре туры килһә, без улар сакырабыз. Безнең Аллага шөкер, менә былтырдан алып, менә былтыр без куйдык «Поисках сокровища» спектаклен, уны Мәскәүдән Нәркәс Искәндәрова килеп куйды. Менә быел минем укытучым, институтта мине укыткан, хәзер Орынбурда укыта, эшләй, Хайбуллин Булат Батыр улы булды бит инде, озын узак баласак спектаклен куйды. Шәйдулла! Бәхәсте дәвам итәбезме? Шартыңды әйт. Бүтін халык алдында ыштан бауыңды сисеп бирһәм, тагыла ике туфтык тукырам. Шәйдулла! Төрле режиссерның эшләү алымы төрлесе. Әгәр һин бер үк алымдар менән генә эшләһәң, бул уже китә ремеслога. Режиссерлар нисек кенә булһа да үзләренең һүзләрен әйтәләр инде, үзләренчә эшләйләр. Кире әйткән теге бәхәсләшкән вакыттарда була инде. Касан нисек килеп сыга? Мин артист бит инде. Телевидениене нидер күрәтләр, карга яратмайм. Сколько хаталар нидер күренә бит инде. Куйган спектакльдә лә бул спектакль биткәнче бик күп толкынланудар, нидер үткәрәһең инде әлбәттә. Яратып карам тип. Күпмелер вакыт үткәс, ул спектакль урынына утыргас, теге тәүге премьерный кайфтар үтеп киткәс, карга була, иркенләп утырып. Мында теге балалар театры булгас, ул нидәрнең исеме әллә ни зур нәмәне әйтмәйдер инде. Шуңа Салават трагедияһы теге или башка зур исемләр галәм һәммәк. Балаларга балалар әйберләрен куябыз бит инде. Шуңа күрә шундай низамыслабаты исемләр менән
Кешелер күлүнүн неме экенлигин уnuttук. Мен кетте ойнап, күлөшөйүк дедим. Былтырғы менің бармақтарымды қырды. Ләкин мен бар бір күлім. Бір қолымның бармақтары көрәне ярығында болған. Икенсе хейректі. Алабызда қолыбызға көрәнені, оны мандалина етіп ойнайбыз. Икән 4-нче елда, мен ошо 4 октябрда Халық театрында эш башланым. Халық театрына ул вакытта 1991 елда келгенде ул легендалар һәм риуәттәр, хикәяләр театры дип атала иде. Без әлбәттә өлкәннәр өчен спектакль уйнайбыз, легендалар уйнайбыз. Шуннан был профессиональ юлга беренче адым дип уйлайм. Театр студияны минең агайым Ханиф Сафин Мәскәүгә барып Фатих Салаватович Хөснетдинов менән алып кайттылар приказ, что без театр студия. Альбина, я тут шоу буяна. Мына астыңды буяна. Ул елдарда, әгәр хәтерләһәгез, илдә әлеге һәмак муллык ундай не юк ине. Җитешһез сактар ине, әмма ләкин рух күтәренкелеге бар ине. Халыктың күзләрендә өмет микән, өмет барлыкка килде. Теге туган тел, туган ил дигән төшенсәләр яңгырды һәм шул теге рухланып, дәртләнеп эшләнек. Сулпан театр асылгас, балалар театры бит, бит. Миңа бер заман Расима Булатовна, Ораксина, Әлфия гимн кәрәк балалар театрына. Иртәгә йөр әзер булһын. Шулай ул конкретный кеше булды бит, бит. Шатлыктар бында таша, сулпан әкияттәриле, höйдерә туган телде, тамашалар яраткандыр, бүген тагыла килде. Сулпан, сулпан, агыл матурдан, сулпанда уйна, сулпанда кылан. Сулпан, сулпан, агыл матурдан, сулпанда уйна, сулпанда Үйрәнгәйнек инде легенда һәм хикәяттәр уйнап, инде 2 сәгатьлек спектакльдәр уйнап. Бында балалар театрына күскәс индек, балалар театрына әйләнгәс бик күп укыным, укытучылар менән дә һөйләштем, узак булырга тиеш түгел, кызык булырга тиеш, балалар белән уйнарга кирәк дип шулай эшләнек инде. Бүре башы 12. Ул 35 минутлык кына безнең спектакль. Хәзер барырга Фюза Хажмиевна кара көйгән утыра, бында Альбина һөйләшмәй, улар куркалар инде. 35 минутта гына уйнахак, безне халык куып кайтармас микән, нисек булыр икән дип. Yok degen yok. Hadi ruhsana gidin. Ярар, бабай, һилеңсә. Нык охшаткан инде бер бала әсәһе һөйләй инде. Хәзер әкияттәргә йөрөйбез инде Сулпан балалар театрына. Шул бүре башы 12-не нык икендә калдырганда бүре дип. Шуннан хәзер шул Сулпан балалар театры эргәһеннән үтеп барһа, теге бала илай башлай дип баягы. Бәлки генә бала 5-6 яшьлек инәйек, әкият карайык, инәйек дип илай. Бүре башы 12 спектакль әзерләп йөрибез инде. Шуннан минең өстә серый нисек була ул? Бүре төсендәге шубы инде. Шуннан Альмира әйтә инде, 1-2 ел гына кигәнем шубымды. Ул тиклем арлы-бирле генә булгандыр инде ул.
Фюза давай дейінді, хал шубыңды, бұры башын тегәбіт дейінді. Шул шубыны халы бердім де Альмираға. Рәсима апай Ураксинаның үйіне барып, беріп, шул Рәсима Ураксина менің шубымдан бұры башы тікті. Ол бұры башы енді несе тапқыр құруқ бергендір. Бұна ұшы Зауралияла ойнайвыз ветінде. Әленсе тапқыр бұдан яңыртып ойнанық. Ол бұрының башы менің шубымыны. Бид үдебет декорациялар ташынық, үдебет костюмда тіктік, үдебет музыкалар, бүтінді үдебет ішләнік. Еңгіл генә булманы, күнін, түнін ішлән, түндерін мына сын әйтем, түнгі үскә тиклем эшләгән сақтар булды. Бір заман милиция килеп тәҙрәнән, нимә эшләйһегеҙ ул бында дип, инеп, шунан беҙҙе ҡара, беҙ статусларға тейешбеҙ, шуға беҙ бына спектаклдәр сығарабыҙ, беҙ өлгөрә алмайбыҙ быға, шуға беҙ көнөндә, төнөндә эшләйбеҙ, шулай эшләргә тура килә дип, шунан милиция беҙҙе алып, апарып, оҙатып ҡуя инде. Шулай спектакльдәр қойылды енді, бик ауыр болды башта. Ақса булманы, мен шуны һөйләйем енді, қайдан 5 һум, қайдан 6 һум алып, икмәккә ақсайып, занимай итеп яшәнек енді. Бик ауыр болды яшәргә. Бына қасаннан шәбәйіп киттек икән без, белмәйем даже. Аша. Рәхмәт. Рәхмәтеңә рәхмәт. Бүлеп бирәйем. Юк, кәрәкмәй. Икмәктән дә туйган адам бар икән. Икмәкте баҫып ашырға ярамай, баҫып ашан туҡландырмай ул. Әгәр дә бер валсыған ергә төшөргән яҙыҡ була, яҙыҡ булғас тамуҡ та яндыралар. Театрда мен бик күп йылдар инде. Мин 2004 йылда мине ошо театрға директор итеп ҡуйғайнылар. Оҙаҡ директор булып эшләргә тура килмәне. Филармонияға директор итеп күсерделәр 2005. Филармонияға директор итеп күсерһәләр дә, мин Сулпанды ташламаным. Ролһеҙ ултырған ваҡыттар юҡ. Ҡайһы бер спектаклдәрҙә 2-шәр роль уйнарға тура килә, дублерһеҙ эшләргә тура килә. Дублерһеҙ эшләгәс, ауырып атырға ятып булмай. Ниндәй режиссердар менән эшләү авыр дип мин әйтә алмыйм, чөнки мин үҙем режиссер. Мин үҙем балалар театрында күп кенә спектакльдәр ҡуйҙым. Инде 15-тән аша режиссер эшем бар. Һәм миңә хәҙер мин театрда режиссер да, актер да, ир-егеттәр етешмәс, мин үҙем актер булып сығырға тура килә. Артисттар мәсәлә бик киҫкен тора. Артисттар мына бигерәк тә ир-егеттәр, артисттарны табыу бик ҡыйын. Беренсенән ир-егеттәр бик уҡырға бармайҙар. Ул бөтә уҡыу йорттарында ла шундай күҙәтеленә бик уҡырға бармайҙар. Икенсенән, әгәр дә ул Өфөлә сәнғәт институтында бөткән икән, ул кешеләр Сибайға килергә, Сулпанға килергә бик ашығып бармай. Шул мөхиттән сығып, беҙ бында сәнғәт колледжында театр бүлеге асырға булдыҡ. Ул эшләп килә. Хәҙер 3 группа минут сығардым. Козлятушки мои! Ребятушки! Ах ты, паршивец! Говори, где мои козлята! Я тебя сейчас... Мама! Мама! Мамочка! Прости, мама, коза! Һәр береһе тигәндәй аяҡҡа баҫып, үҙ урын таптылар.
Шул ук вакытта уларның моның хәзер Сулпандың труппаһының яртыһы дигәндәй шул минең үземнең студентлар. Заморожу, застужу и всех козлят освобожу. Мама, мамочка! Әйтәләр бит, беркем дә белеп тумай дип. Шуның кебек актер да бит училище яки колледж, институт бетеп килһәң дә ул яңа театрга килгәс яңадан өйрәнер кирәк. Раз, два, три, четыре, пять. Надо ящик открывать! Надо карту доставать! Джонни, стреляй скорее! Джонни! Билли, посмотри, карта на месте. Нету там никакой карты. Они нас обманули, Джонни. Минең 18 ел эшләгән дәвремдә күз алдымда сәхнәлә яшь актерлар күп үтте. Кемдер калды, кемдер түзмәй сыгып китте. Шуга мин әйткән һүзем бар. Мин дә әгәр вакыт үткәс, әдрәк тәҗрибәм булһа, мин дә шулай итеп башка яшь егет кызларга ярдәм итәсәкмен дип. Аллага шөкер, ярдәм итәм. Боже, какая красавица! А где же мой брат Али? Сейчас придет, да? Моего Али уже 10 лет как с нами. Оттуда еще никто не возвращался. Китке килгән мәлдәр дә булгандыр. Чөнки бөтәһе менән дә теге оҙаҡ йыл эшләгәс, мин теге все равно бит инде күрәм, беләм, сағыштырам бит инде. Хужалар менән дә ҡайһы берҙә теге килешмәүсәнлек килеп сыҡҡандыр. Төрлө саҡ булды. Кәмһеткәндәре лә булды, обижать иткәндәре лә булды. Аллаға шөкөр, я выдержала. Бынһын урысса итеп ҡуям ысыннан да. Тырыштым, ошо мына теге Сулпан театрының гөрләп сәскә атҡан, мына сәскә атты тибеҙ бит инде хәҙер. Аҡса бар, 2,5 миллион. Кем ҡасан аҡса биргән спектаклгә? Былтыр 3 миллион ярым бирҙеләр. Һәйбәт тә инде. Мин ярай китмәгәнмен әле тимен. Мин китһәм бөтә ерҙә лә эш табыр инем. Но мин ошонда йәбештем, тешем тырнағым менән ошонда эшләргә тырыштым һәм эшләйем әлеге көндә лә, Аллаға шөкөр. Башҡаса аяҡ баҫмайым тигән ул теге рәнйү була бит инде, рәнйеп ҡайтыу. Ундай уҡ состояние булманы әлбиттә. Булманы тиһәм алдайым. Әлбиттә шундай ҡыйын ваҡыттар булды. Әйе, мин сығып киткәнем бар. Сығам да, әҙерәк йөрөйөм дә, успокаиваться итәм дә, ҡайтам, сәйсеп алам да, уйлап ултырам да. Мин театрҙан ҡайҙа китәм? Ул миңә оҡшай. Икенсе эш эҙләп ҡараған ваҡытымда булды. Шунан миңә Аллаһ Тәғәлә шунан нисек әйтәм, аңлатты, что был миңә тыуғандан ошо бирелгән нейҙер инде, бүләк. Театр зданиеһы ла бәләкәй генә, беҙҙең коллектив та бик күп түгел. Һәм беҙҙең һәр беребеҙ туғандар тип әйтәйекме, туған булып үткәнбеҙ бер-беребеҙгә. Уйлаған бар. Салауат театры тураһында ла уйлаған бар, Стәрлетамаҡ театры тураһында ла уйлаған бар. Фәһимгә лә әйткәнем бар иптәшемә. Әйҙә шунда барайыҡ, әйҙә бында барайыҡ. Уйлаған бар. Тик ҡыйын ташлауы. Күп режиссерҙар менән эшләнем. Күп директорҙар да китеп торҙо, алышынып килеп торҙо бит инде. Иң беренсе рәхмәтемде Альмира Шәриф Ҡыуатоваға әйтәм. Ул миңә мына иң беренсе һалған дәрес Альмира апайҙан. Ул әйтә торған теге настроение өйҙән теге проблема менән киләңдә бит инде сәхнәгә менергә. Альбина ти инде. Бар театрҙың тышына сыҡ та, өйөңдәге проблеманы шубыңды сис, театрҙыҡын кейеп ал да, шунан ин ти. Фәтих Салаватовичҡа рәхмәт, шул дәүерҙә эшләгән бөтөн режиссерҙарыма рәхмәт, Вәкил Баришҡа рәхмәт. Уларҙың шундай көс һалып, беҙҙе алға этәреп, үргә атлатыуҙары
шундай бер атлы спектакльдер сыгылдар. Әле Альбулат менен алышкенде фестивальдерга йөрүп өлгөрдүк бит инде, Аллага шүкүр. Әле язган фестивальга барабыз бит инде. Мына барыбер үсә театр, Аллага шүкүр. Киләсәгә өметле. Ошо учреждениянын директору бар, алардын хезмәт хакы турасында ла уйлайбыз. Алардын яшәү турасында ла кайгыртабыз. Ошо спектакльгә түгелгән акчалар турасында ла кайгыртабыз. Алар йөргән машиналар турасында ла кайгыртабыз. Һәм алар гастрольдә ниндәй гостиницаларда, кунакханаларда кайда йөрүләр, нимә ашайдыярына хәтле кайгыртырга тырышабыз. Чөнки ул безнең бурычыбыз. Без шуның өчен ошонда эшләйбез. Һәм мөгаен артистларның миңа карата ниндәйдер үпкә һүзләре юктыр дип уйлыйм. Ай, брашка, дурашка, эстен асқан қояшқа, ике қадақ майы сыққан күстен әске күмәске. Ай, брашка, дурашка, қайырсы, әрпіш, қайыш қол! Ай, брашка, дурашка, эстен асқан қояшқа, ике қадақ майы сыққан күстен әске күмәске. Ай, брашка, дурашка, ай, Бай-бай. Nima bo'ldi? Qaytiring o'rta og'ay. Mana o'sha tirada, o'sha tirada. O'shtiring o'rta og'ay. Mana o'sha tirada, o'shtiring og'ay. Mana o'shunda. Нык канагатмын, Аллага шөкер. Аксаһын вакытында алабыз. Теге 5 сум эзләп йөрү түгел инде хәзер. Көн аксаһын бирәләр, премияһын бирәләр, спектакльләр куйдырып торалар, режиссерлар сакыралар, базы бар. Мин канагатмын. Сулпан театрының киләсәге өметле һәм мин уйлайм, әле ул киләсәктә тагыла ниндәйдер яңа үреләргә ирешәсәк, яңа спектакльләр куясак һәм яңа формалар. Сулпан балалар театрына мин уңыштар теләр идем һәм яшь тамашачылар күбрәк булган инде. Балаларны тәрбияләйләр, алар бик көчле итеп. Шуңа күрә уларның иҗады һәр вакытта һүнмәһен дә һүрелмәһен. Мин балалык дусларым һәм уйнайм аркаһында шагыйрь булып китсем. Гомерем буена кендек булып калманы мин. Мустафа Сафа улы Кәримов. Мустай Кәрим булып танылдым. Сулпан минең язмышым. 2 балам шунда үтте минең. Сулпанһыз мин яшәй алмас күкмен ул. Сулпан минең өчен ул икенче өйем. Шунда Сулпан театрында эшләйбез дә, кайсак яшәргә лә туры килә. Уңгайтабыз. Театр миңа бына хәләл ефетем менән таныштырды. Бына Аллага шөкер, бына бик күп еллар бергә яшәбез. Аллага шөкер, 2 кыз үстерәбез. Әлеге көндә лә ошо балалар өчен спектакль уйнаулар өчен бик канагатмын, бик рәхмәтлемен. Һәм әлбәттә мин теләр идем, безнең бик зур хыялдар бар инде шул кинотеатр бит инде уның сәхнәһе бик күп түгел, әйбит. Мин уйлайм инде ошо кинотеатрда, әйбит, 2нче этаж, 3нче этажды төзеп, 1нче этажында теге ни генә була инде. Инәләр, сиснәләр, балаларга ниндәйдер уйнай торган нимәләр төзергә дип 2нче этажында сәхнә була, 3нче этажында түбәләре пияланан булган теге туңдырмалар, башкорттың милли ашларын ашап балалар ниндәйдер туган көндәр үткән ниндәйдер балаларның шундай йорты булырга дип бик хыялланган инде. Хәзер моны төзелеш башланырга тора. Безнең филармонияны ягынан тергедергә башланырга тора. Әгәр дә ул тергеделеп, ундагы хәзерге яһазлаштырылган сәхнәбез булса, әйләнеп торган калашниктар белән шул дәрәҗәле спектакльләрдә куярга булыр инде. Әле үзебезнең мөмкинлектән сыгып эшләйбез. И күбрәк без гастрольдә бит инде, районнарга йөрибез. Сәхнәлә уйнаган геройлар һеҙгә ошаганмы? Шул ситуациялар бездә була. Укышкан, йырлаган. Туган һиңа кем охшан бигрәктә? Миңа охшаны Әсҡәт. Ни өсөн охшаны? Матур йырлай.
Айтуғанның өзіне ұқшап тұра ул малай. Ильяс? Миңа кендек оҡшаны. Сөнки уны нәмәкәй үсекләштерһә лә, ул ныҡ уға үҙе нәмәкәй нуҡы сүкмәне. Миңә арҡырбаш оҡшаны, Әсғәт оҡшаны һәм кенде. Сөнки улар ҡыҙыҡ ҡына геройҙар. Тимәк, спектакльдәге геройҙар әллә ҡасан һуғышҡа тиклем булһалар да, хәҙерге малайҙарға ла мына ҡарап торабыҙ да, ысынлап та улар ысын дуҫтар, тоғро дуҫтар булып ҡалырға теләй. Шулаймы, егеттәр? Эйе. Сулпан минең өсөн йондоҙ. Иң алда. Сөнки Сулпан миңә асты сәхнәне. Сулпан йондоҙо тип исемен дә дөрөҫ ҡушылғандар инде. Сулпан йондоҙо атылып һүнмәй, Сулпан йондоҙо атылды ла артабан балҡый. Аллаға шөкөр. Республикала бер театрбыҙ бит инде беҙ. Йәшәп киләбеҙ бына үҙегеҙ күрәһегеҙ 25 йыл. Шуға биргәндәрҙер инде, йондоҙҙан алғандарҙыр. Атылдыҡ бит инде, атылдык театр булып. Сулпан, Сулпан, ағылмат